Цӕгат Ирыстоны райдыдта ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты ӕркаст. Сарӕзтой йӕ гимназ «Диалог-ы». Сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ дзы ӕвдисынц 15 ахуыргӕнӕджы нӕ республикӕйы алы районтӕй. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ӕркасты ӕрыгон архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Абон ахицӕн ӕркасты фыццаг къӕпхӕн. Йӕ архайджытӕ равдыстой сӕ презентацитӕ. Иннӕ къӕпхӕны та хъуамӕ ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттӕн саразой урок. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, мадӕлон ӕвзаг зонды райрӕзтӕн тынг ахсджиаг у. Уый руаджы сӕвзӕрынц сывӕллоны сфӕлдыстадон миниуджытӕ. Ӕркаст у ӕппӕтуӕрӕсеон дӕсныйад ӕвдисӕг ахуырты архайынмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн. Уӕлахиздзаутӕн та уыдзӕн фадат Мӕскуыйы кӕронбӕттӕн къӕпхӕны бацархайынӕн. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ерыс у ӕрвылаз. Ацы аз дзы архайынц Ӕрыдоны, Кировы, Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕроны районтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй фараст ахуыргӕнӕджы. Ӕдӕппӕтӕй сты 13. Конкурс цӕудзӕнис къуыри. Абон ахуыргӕнджытӕ равдыстой сӕ презентацитӕ. Ӕртӕ бон та гом урочыты вдисдзысты сӕ арӕхстдзинад.